cháirde agus gur mágah as a bheith linn ag an dara chaint de chuid cainteanna ní Glór an áir atá á agrú ag Glór na Mhail. Is mis Siún Ní Dhuinn agus an tseachtain seo tá mai leirt le Caoimhe Ní Chathail, cuimhe chats gan in saléirí anú cin cuimhe an. Beidir amach anna eile ort cuimhe, beidir go dár mís rud a cinntear nós cuimhe dar láimhe nó cuimhe na néadach nó rud a cís mar sin. Ach tá fáilte rud cuimhe. Gur maigad into just went all that. Tá muid leirt faoi Faisean Inbhuanaithe agus is ábhar é an fashion beidir a scailt an daoine mar tá daoine ára cheapans gur seafóid í an fashion agus beidir nach fiú smaoine bhéir nó nach fiú in eistíocht airgad dhéanamháin nó in eistíocht ama nó mar sin de ach do riine eile cos lumsa agus beidir cos lata tá spéis agat a gúsaí fashion ach ag an am céan in níltú díar an planéad is scrisa margheall ar an spéis atá go a gúsaí fashion. So beidir go das nó mís an sin, conas ar hála sé go raibh spéis agat in ahrú éráid anú go háirithe in san Faisean Inbhuanaithe an tús. Yeah, well, tan ceart go sílam gur beidir sim farsanta ar Glór bailí go mé an sim sin agam ag gúsaí fashion agus sílam go nascann sin as an dul bhí agam a gcónaí cinneal a bheith getbug Excel ná aiste ná bhí gcónaí like dearma gcónaí mar hampla gur díal agam sin leopard print nar ma carjaig nar nahra se fashion. So just cinneal mé héana a chur an uil fríd na héadí a bhí chaithú agam bhí se sin a ré an tréimhte gur ma tomboy ceart ná nar bhí ma gapla leopard print. So just a gcónaí bhíon sim sin agam a fásta an sim sin agam i gcúsaí templárta. Agus go háirithe nuair a bhhains tú go thomlan ar nó snapple smart a bíogad ar na cúrsaí sin was get agus a dearan lei is faoin na corporatí mór agus na gcomhlachtaí móra atá na cintí is mó. Ach mar gine aonarthe go maithíonn muid agus go dé go bhthú go smart an teart agin ar na cúrsaí a bhain an linne go pásanta. Agus me gcónaí cinneal i cursime in sna sin a Riha Valley agus mé ag fásta níos, bhí gcónaí sim ag na huismarí an fásta, tógu muid ar an teagháil gur cheart a bheith tuairt ara don dóin seo. Agus is mailam cinneal tart in na Valley bogus sin mar derm go déaglam ar a thuirt den templart. Agus báháin go cinnte ná an fashion. Or an teart atá beidir go sílam daoine go se afa se a runtar tá thólarna in síl le hilsogin. Ní mar an le hinnte go mosclín muid agus nach mín éadíoring. Is cod larna den síl éadí agus braga agus sin ar fád. Bíú se go bhfuil samagat insnacursa sin na nachhfuil. Agus mar geall go samagam insnacursa sin híal me gur bailla cinneal codú sin agus an takeart sin na thuirt don dóin agus a bheith ardle ar chuirsaí templárta agus fásta bunan an orid crack agus sprí leis mar in a riar níl a níos fearr na seáid amsú seapa carnachta na teachtar gúna sean ré agus an scéal chluistaltíí hir dá ná runseirta cinneal aithniú chain a chur ar cinneal ar bháil édí. So tá sé inte cruige mar sim agus inte mar bhla tú héna churniúil a go bhfuil héin bun an teirt mhór leis agus go a teirta go mémuid a le cinneal smití faoi runseirta cólarna in síalsogí. Yeah, agus beidir bhíoch an tuiscinnte an blianta fadó hen beidir sular an muidir an síl seo gur cheanna tú éadí maithe agus gur chuine tú na héadí sin agus gur thug tú airad na héadí sin agus is stoilm beidir go líonn se sin le bí chu maithe agus go bhásá de chud glasrí héin nó gomachsa agad cadas a dánig de chud fiola. Ach le blianta nús Jimmig se sin agus tháinig an rodile seo gohfuil muid de hir i gceathrú éadí cabhamach stuff beidir a chahabhór a bháin tá gom i má lua ihidí gin animation mion minic mé culpa ach tá Ferbert take ar sin dréir chéile an dóileat gur bíad na daoine óga aber Generation Z agus iad sin ar fád a athróigh an scéal. Síl mé agus sílam go muid a fecail sin mar ar bhela ar nós timprial tá cinlíne tart hart a rééis ar an teagháil sin gur cheart a bheith ardle fan na rudí atá cheanart a gin agus fan aspa ge atá le gúna cheanart a ní héine. Is go foiil héin dar nóid go bhór daoine a dhéanaan sin go foiil, agus ní hé go man seo ag denú brehanais orthu siúd mar dar nóid ban an country síl agus ahanúd leis na cintí seo. A sílam mas rudé go bhfuil an ré agat an ré cearttíanú gur cheart sinna dhéanú, agus is simil go luthe cinneal wascit fiú sean tuismar sugam agus fiú tuismar sugam
agus sinna dheir siad an lom go minic, go rathú siad san ag siopí cartnachta, nó go ganú siad nó go ngeanú siad agus éadí héin, agus bhí bhád níos mó massa acu ar an et gro éadí acu chartwaí ar na héadí sin agus an ard uanta go gaithú siad iad. Is cud de cinneal feib stohí lanana an cinneal aspa massa seo atá agin ar éadí agus ar rudí a cheanan smud. Was go daine cinneal just cinneal mórla acu go chaú ar bhla agus te an gosan into dón mar chunceap a bunan se leis ar fád le ahan gréid an síl. Go bhfuil dón so bhín thu burtha sin fa agad fa capitalithe fa bhfuil go brandí fa na rudí seo agus ag dearan lei gur cuma fuú agus atá deanú dothir an timpplacht. So dílam ggóil dohason, ggóil daoine techt hart ar an smíní seo agus ar an teagháil seo, ggóil muid in beidir cégan is go blion do bhathir a dhéanú an timpplacht agus gur cheartún agus ggóil áiríonn díir se ar na rudí go diglaní anú hon fiúsa chur chusaí timpplachta. Tá gur bheith dearfach a nacht. So mar sin tá chur láthir beag chur le chéile go chuomh agus beidir go dúirtú muid tríad na fíraí agus beidir an dóchas a chóirú mar sinna tá bhhain na leithantí seo dóchas ní dúchas beidir. Agus an sin ag an deire tháina ceisníisteach an bobbal agus táimeid dúr ar chuistí pobal agus conas is félinn mar phobal tacht thart ar an bhaib seo. Ag sílam an rud a dúirtú faoi bheith croíoch agus crackáhainte as. Sin rud gur féidir a dhéanamh le héadí sílam, gur rud é a haingaíon daine le chéile agus sinna tá bhain i láthair na húra. Sin agus dúra, agus sin an rud fachar sa timpplachta was go tílam go gluinn muid an urid fan urid dáirta dhéanamh den timpplacht agus gur rud mai agus gur rud go dig dáthas a chuirtún mas rud ag an diglinne in ar síla héal cinneal sealah acu ar na rudí go diglinn smachta bheith an orthu. Agus rud a bhain nó gréhhain an síl ná an fashion. Agus sin cin goma se inte tóí leis agus gafa leis. So sílam just go mé me fríd rint furcí sih agus rint legend an sin go háir do chistí pobl, mar dar nói bunan se le de ré persanta ach mar well de fphobal agus de cheantrathe timppla na tíre agus timppla na crunne, ba Whitelin go mé na cheantrathe sin on again Kate Blaine agus de gar ba Whitelin ar fád a bheith an rudenseart a dhéanú chun cinú was go mé an don seo an agus ballhain na afraid cinneal na cinsi gnéanana muid mar holtarí agus mar bhfuil de fphobal sogin. So is dóthe go gatir na fála seo agus na termí seo hart so hialma ar dús gin hin get bug míú ar na termí seo ceir te gceist le Faisean Inbhuanaithe, mar ag an náam cear na heaglainn na bheith cinneal gafa leis na termí agus beidir nachhol teagfol a gúnar. Agus le Faisean Inbhuanaithe tá sé masara mar herma cé nachhol sé mar concap mar lu mit an sin le seantis mar so gin in anastí fa héin bhí siad thó Inbhuanaithe le nar lehéid sé te geirí is an íon lehinnta seo ach marall go bhfuil cinneal an terma get is tebi agus garthú a gcónaí go bhfuil hain tá sort míú air. So leimma maitha seo agus seo cinneal an míú go bhecin hain ar an terma go bí. So gentus mar ggéirt agus úsid éadí braga agus uintí ar an bhela is Inbhuanaithe agus is féidir ag ghlacús an áibh na gruthe timpplaachta agus so agnáíocha. So sé sin an iar glanana fiúsa chur ahan chéim de chéalre an targe ón jarú, gentus na náhar an gentusiart, umpur, storas, margeart agus díalan. Gotí úsid a úsid, deisiúhan, a dhéanú agus a chuirsel an targe agus a fortuna. So ten urid fácla agus Jeremy geiste sin ach séir sé geist go bonasa na go mémuid cinneal ardile ar Inbhuanaithe an targe ón chead le go dtíon le dearna. Agus cinnta sin go bhfuil muid ardléir cethe na targaí seo teart agus an éhar gnéantar asú agus an sin síalré an ball éidir sin agus go dé dhéanam muidirine leis nuair a chéalann muid cóil síalré an ball éidir sin hart. Go dé mar chuir muid ré ná go dé mar féidir a chuirsel ná a úsid ná deisiúhan na go bí rud a dhéanúir. So bunan sé just le ahangré de síalré an bhfuil éidir agus ar bhla tá sin into mór mar concap tá Faisean Inbhuanaithe into mór mar concap a sílam an teir do bhainean le chora na híthe nacht na gomid chuir tús leis an chóir sin agus go mé daoine ag smitú fan na gréthe seo. Terma eile caitear hart in san chóir seo na fashion gasta sé sin fast fashion so éidir nach gasnaíon marin a dhéantar gasta ag an mhórwargu agus mar ragra ar na trochtainna is ura. Agus
go buna sin na héadí go bhaitear in rá shoppi hí sa bháile mór ins na carthaithe agus ar lína go háirithe agus tíime sin gohfuil fáil agin ar achan hinneal éide ar achan hinneal brag choú agus tá se was getting baris agus ag na Jan 2-3 mór agus na dearthaí móra tá se ar lína aginne sir ar cúgfont €2 could rud. Agus go mórla tá feibla sin. No, mas rud é go Virginia caiú rudenseart ar cúgfont céanta sin nachhfuil mar an agad a Harbí i gáil gan na hebrithe, i gáil dí I siúd th leir tá genu an bol éidir sin. So caiimiid bheits min siú fa cinneal na réine atá dhéanú a gin bunithe ar fashion. Agus mar dearm ní an brehan is brú, agus marall go mímsa go fáil cannacht fashion gasta nuair bhíonn se dí a sin an rud gur gadin a bheits min siú. An bhfuil se dí, an bhfuil gá leis, no go déana bailí go delumm teacht hart ar seo, mas rud é go bhfuil an tahairt ar bhla an rééis sin a bhógat. So is dóthe gur cheart rint furcií rint, a sola rinnam na furcií seo is fi réit náte go bheith cinnte go si céad fan céad ceart, marall gur conceap agus go córa master ur seo mar dhéirim, táid go fáil a géirí tartan na furcií, agus is rud inta tebi go fáil hain cinneal tartan na furcií seo ach go fáil hain tá siad is tu siad cuairta mar bhil le teispint, cinneal an balla go bhfuil fashion agus fashion gasta go háirithe a genuine ar dothar. So mar hampla glacannte 10,000 lítar isce chun pair amháin jeans dhéanú. An fashion, an airneal fashion sin is mó a trilliún na crunne inné den airneal ála. Den airneal fashion gasta i curama 1.2 billion tonne de CO2 a han bblion. Haar salja a enter 9 fan géad dar nédi. Genter 6 fan géad de édi le petrochemican. Agus gacannte ceir le ar PUF, so PUF go feimnahan na CEO san airneal fashion, an urid cearna agad a híhrú le Hebrí a bhain in Bangladesh ar rihisil. So sin just couple for go léirí gur go munan an dothir tá fashion genu le ahan gré mar dermuid de híal ré an édi. So na hebrithe go tús I siúd atá ag foias an cadis na cabírod a fásta an nuair trilú atá an airneal genu don dóin tríd na petrochemican, tríd na microflashtí agus sin ar fad. Agus mar dearm céine jiglín a bheith cinnte fan na furcií is féidir bheith cinnte. Go bhfuil fashion gasta ag trúlú eisce I caiú broscar chladí agus chur microflashtí in ar neis go á. Agus dar nói mar Ellen an seo an éireann, tíimiid sin was go tíimiid na hen tí a go chlada ghfuil plast an ghfuil broscarón ghfuil getí bugad éidir sin ar fád agus is dói go bhfuil muidirné foias ecail ar an urid den broscargus an trúlú sin a the ar chladí sugin agus a the le fecail hartar an Ellen seo. Agus is léirú sin ar an aib a the a bunch le templart sogin agus le édi sogin agus le réana sogin. Agus dar nói is 5 dúnda é sin a tábáí go jiglinne mar holtrí go jiglinne mar bhfuil fphobal teart hart agus cinneal codú hort de sin. So coid na pre-rodí go jiglinne anu mar holtrí agus mar bhfuil fragra de fphobal sogin mar sílam gur bhaid le ahan Cista muhin sin go bhaid le ahan grúpa muhin sin go méh bil sacu héin fragra agus go méh siad ina né hampla do beidir an glún níos oige na na glúntí tal chart in na bailí go jiglin a bheith fragra a bubble sa gin héin. Bhíon béidir tú stop an sin second cuimheh tá cheangal an seo nach bhfuil idir an rud atá tarlú an dain faoi láthair leis an vírus seo an rud a bhhain bheith freigrach as a tain cé go gapan muid in ántí bhfuil muide bá le hólas agus le drochnuacht agus nach féidir linn in macht a bheith agan ar an rud atá tarlú dúin. Móg lech muid sellh ar na rudaí a dhéanaan muid an action ógan muide gach lá bíoh se sin gan rud ag gana cheannach an dara agus goil síos gotí an siopachar nachta. Cé gur rud beagéis sin. Bhualas agad médaíonn na rudaí seo ar fáidir ar chéile agus tá tánach chu mór ag dochuid action, mochuid action, más malat mochuid omper ar an sílan omlan agus sílan beidir gur chailemar an tuiscin sin. Gechénte go sílam bfuil dáhas agam go jocu muid amach mar hampla mar deirtí as a fandom seo le tuigbil níos fearr ar an urid de chuirt go dig le pobl a bheith acu was go muid a fecalin ar deisciltí a bubble sogin agus hanna muid go hairithe ricinneal an lua Jean glasal. Go ródaoine in an tart le chéile tríd bheith scartha ach go sin non bheith a tart le chéile agus codú thuirt de fubal sacu. Ach tarlinn de sin Fried ré persanta sogit
an takeart sin agus an codú sin a hort a más de fphobal agus le a fphobal agus is bunin cúrsaí sláinte, bunin cúrsaí mearchlanse lei sin, bunin cúrsaí templart lei sin. So se fíorthirte agus sílam ggóil deis a gin ar bhála an sahí atá agin a dheosú agus a hart a más a fan dem seo leis sin mion sin go jiglín athú dhéanú gus go jiglín fios a chuir sahí agin más ru gin na brin muid le chéile. Agus is cente go jig sin dhéanú. But is stoig gur chóir omlan éagsla sin siún ag an ahan grade an seal an rud. But sin an rud, agus sílam le inhuineart fásta was get inhuinethe sustainable bunan sin le ahan grade den seal. Gur gadin a bheits min faoi, agus fion cead font sin sin agam léidion ard go ganin tú. Bunan sin le ahan rud, smuoine so le ganin tú cabbírod don, mas rud an chan o mas balédi ton, mar anhfuil sé díhirt te doin so gain lan stuff. Te tí so gain lan stuff. An bhfuil na rudí seo díhirt ná an bhfuil gá leis na mar reit gur cheart stopú mar dar nóid tuigim go mer na rudí seo sunnastrún agus de sin go maiid fásta, but just a bheith cinelín fragra mar bhfuil de phobal so gin héin. Caiidehuid édí héin, an rud te gceis le na sin na oscail de bhardús agus ancadéta an mar is omí rud te siar a cool bhardús ná a te beidir a grap édí ar an urlar nachholmid a caiithú agus beidir go jocu síl agus bathe a chuirtá sol gente mag na shopí 100 ar nu a cheannart. Déan máir tú le cardide luirmuid sketbug fa sin ar ball fásta fan na ball agus go cistí pobl sinna dhéanú ach is féidir was get de hara síl omla nuair a chuirt de chan gúine tugatain. Curla síl rainháil édí for dé yeisiú ná ahrú, sílam gohacamuid bhí me héna cretal ar an gin glasal, gohacamuid duine cinile tartaiste ar an rudí cruthíthe seo agus is omí rud go dig dhéanú. Canig go hathleh nó shopí seanra agus inhuinethe, agus tá burú mór milte takeí fin dacha sin atá agin an airing, frid grúirtaí cinil inhuinethe agus seanra agus athleh atá agin an seo in airing, is fiú go mór takeílafa. Agus fá ré le seanédí ar bhela fragra. Sin shopí carnarte, etna achhurslathe atá fragra as an et go déim na hédí, luirmuid a ríspa sin ar bhil fásta, ach gan a bheith is smitú ní fiú na hédí a chonneil a nuid, coníad mas rudé go dig leat síl ur thuirtífa ach mandig fá ré lefa ar bhela fragra. Mar sin muid fragra mar phobal, gan an ar cear na béime chur édí féisiir. Nis beidir gus mínathe céhéad na cistí pobl atá genú factus mór ar san hédí. Ach an rud gur mas min fi níos le na an ard nes mé héin cinnta seo. Ba támuid is síl na géalaige go háir mohim, gafa le tíléintí, le hoodies, le festis de ahan actus, de ahan rud atá tarlú in san síl. I guess, tá tílén a radioúna le form an eis, but tuigim Catí mé muid sin, but an jiglín smútí ar bhalaí ura wascit an bhfuil tílanna díthairín don acta sin am lína ná an jocalinn runtartíanú le tílaintin na blina sláthart an jocalinn tílaintin níos fad bhuainithe cinneal gan an bhlíon na chur an tílanna ná an jocalinn tartart ar beidir go bhain muid suúhananta sin et tílanna ná an ganíon muiad ó chóirta níos inhuainithe beidir te gus beidir hosíon ag tús na planáil ar fad nach chad a imach. Anna vinnic nuair bhíon daoine caint faoi imachta agrú nó fachtas agrú an siad ná bheith díú ar cúrsaí margaíochta nó ar brandáil nó mar sin de dí antar ná tíléinte ó nó mar sin de ach mar deirtú sin céim anna bheag gan an bblion nach chur ar na tíléinte agus sinné nó sinné go tíire agus níl níos far na hoodie ar bhilscit agus is omí jamtachta agam ó híal na géalaige, but a gnáam fearna anhfuil ge lafar fad. Agus tuigim go mín price beidir níos costaí ar beidir cadis organa na cabbírod. A mas rud ag bhfuil an tóir an duna rudí seo islóí an price fásta, was go caiimmuid cinneal an pobl a chur smitúr na bailí seo agus an sin be sin níos fásáin ar fád tatarthú. So smitú agus sinna cinneal punch dearna tugam an sin fásta, gré an bhuainithe chu an cin an imirtaí an phobal. So geharbí a tairisiúil go mín se bhgóní smitú ar na bhalaí inhuainithe ná níos inhuainithe was go le tarthart cinneal ar na cintí seo a telegenú. Agus níhhaan sé mar derm a bháin le cúrsaí fashion, bunan sé le ahangraid de imirt nó de cheiste nó de phobal. Go méid se bh smitú ar well wascut mat sinna genú dahart an templart bhfuil bailhartar. So just bheith cinneal ahrú miún sin.
Rud a rihan am chuoibh díornar a tú caint faoi na cistí seo nuair hagan na cistí seo le chéile dar nóid bín plán an agus bín den éige a bracsaí snótaí agus bín buséad agus mar sin áflé agus céimhach a láthair agus láthair na hócáide dar nóid níl se sin na tarlaí faoi láthair ach bé arís. Beidir gur deis é seo do riine a rá lohéin nuair a bhééis meise ag an chéad cruniú eile. Iartha mé ar an gahirlach nu an té atá lé le planáil fá chategóir a chuirteach faoi inbhuanaithe na hócáide. Cinnte. Agus fiúháin me cuioine bhar glunní pleisteach bhfuil agad a chuirtar amach tíléinte hoodies na pin pleisteacha an bhfuil bailí an chun fios a chur ar imachtaí gaidige tríd díreach fá chategóir chuirteach in san planáil sin. No sin an rud agus nurse mentioned to fee rent, fear and skull about and catch the glass look at can you na dalta sin na bhí gafas a chusa jumplarta me hen an scenario, but codín na rudí sin mar an sin bín guch ag an jumplartar fála in na rudí a bhín sarachta agus dearmar sí rudí a siimplí le na copan plasta hen na cabírod. Just a bheith I gcóní smintí fa céindóid go diglinne fios a chur ar inmhaíart cinneal an martí sogin agus hascin na muid beidir tarta héal sa fíorhíal ach fiú go bhfuil hain, a mahan seo a nibrthóid na crunithe Zoom an gad a híní bheith taistil ag garan na sacu. Just a bheith ag smintú a mahan seo a céindóid go diglinne a bheith tuairt aird an templart mar sílam go líon cinneal sort mintí géalaige agus pobl sogin go maiid le mintí na templarta. Mar dearan na le tá genú cíbní dulhan cin Tamaja Gary, go mé ré ar an Tamaja Gary go mé an don seán et white don na glunta til chart. Agus cem sin ahanrod ó hangi go culture go templart. So dhéanana sé cíal, go mé na cistí I conil súil ar na cúrsaí seo. So kense an gré an winni sin a churan cin in amartí an fphobal. Agus an sin fásta takeart a chuirt dá grúirtaí in winnithe actually airnathe. Mar Ma tá grúirtaí agus tesan go muidir gcónaí chuhan cin na grúirtaí gialtarta agus na grúirtaí was go actually agus airnathe seo. Tá siad san go náidirtha go bhéh níos inmhaoinithe na grúirt mór idirnáisiúnta. Marall go si tí bhil mór ná marall go siúd was go I fáils targaí sacu go háisiil na cubírod. So is min si fan na bailí go dé an takeart sin agus an gró sin a thuirt de grúirtaí tá níos inmhaoinithe agus in éan fásta. Agus fásta freagracht atá áin an tiidehe sin ag an tála sin a scapu. Is go ginú muid ggóil mudjinne agus na ceistí seo agus ahanhfuil de héal na géalaige fragra as na bailí go jiglinn fios a chur chusaí templarta agus ggóil muid cinelín I scapu an sáscéil sin agus nachholmuid nachhfuil cinil fatis áin sin a dhéanú nar tá muid áir an na cursaí seo. So sílam gur sampla den scoihiad na ceistí pobl den bhela go jig le chunkar bhógat ar de phobal, agus mátá ag cruniú agus má cheapan tú léoch an tíb seo den flaáil imachta. De lábhar an áde agus a rá gan fatí sa bhart ar smoine muid ar na bailí a bhétamís is go háháil nó gan pleisteach úsáid mar sílam dit se chuomh agus do de lehéite tá annach a dtíine hartar de ísa a bhfuil spéise chu gursaí timpplacht agus eisiom láirí sibse dúine a rinne dearmar ar an timpplacht ar fa trocha blian. Gahamid bheith smoineh chun cín mar braham go rómid ar fa pí an sin ag marachtáil in san dain díorchanis. Smoineh ar an chéad chluún eile agus tá sin am gan céróid chudá go gafa sin le cuasaítanga. Rinneid dearmad ní leon bhá cuasaítanga a háháil mar bhfuil éon dain an. Sin é, caiimidir sin le sin go bonasa, cin caiimiid cinú go bhfuil an dóin sin an hon go mé pleistí gur fastí agus anneile I cansinnealaigh in san dóin a tásáiltugin ar bhla Tásáilgin. So bhí me Gary cinneal trí bhar just fear hemplaí a thuirt de ceistí pobl fa trí go jocu a dhéanú. Agus dar nói mar dearm tan cuara seo hóla hen agus hómór go jocu míle rud a dhéanú a seo just trí smúní bog cinneal siimplí go jocu le ceiste pobl na le grúpa ar bí timp na crunne ná airan a dhéanú. Si sin ceir lena daoine ága bailhan édí agus swap shop ar lína. So an cheadcin na ceirlína seo de híine ága mars omí a grúpa pobl agus grúpa áige agus sin ar fád timp na tíra tá genú ibar inte. Agus dóthe
a leharnahur go sé Jackar Marial goiste gur tartar in na ballí go dé go hart de chéile. Agus tescom beidir goil cod daoine brain de zoom agus de sin ar fád, but de rudí simla go dé go dhéanú go foiil hain ar líne agus cinna go stúd na ceirlan na seo. So tá farci a ris na go ras go se cé ceart, but tá farci ifis a hán fanna le héid de ihe haine. So ní chatir dehéad fan géad de eiste ihe haine a Uruán, agus te 8 fan géad den air gannter an feste sin as te denta as plaiste alle wonithe. Te sin rud a chélinn go mé an feste ihe haine seo ar an don seo a wadanné mise in a wadanné to Siún a wadanné ahanne is a gunk ar an chóir seo. So Caoimhe Ní Dhuinn tú fa agus a ris it's a goal sheer in a blinty it's a goal sheer gan val ginjarne tishmar so gin a good specialist ihe haine when the bally get jiggling a bit cruhia. So just he'll make her rod simply le Janu le Dini Agan na Cairlan a Rockdale Beiger Bonihe or Timmy or nos I haine agus nolig so Beiger fesh I haine na gansin and nolig ianu mar a reshella is ball AD a hatcher if you'll han vein ed na gansi hen nolig and can you'll and throw away sort fashion shot at on the shades in into kenta ashin na gansi hen nolig. I guess Shaw rod go jiggy ianu or Lena go first rod gamonin lermore crack agus spríleis a go bhfuil hén ggóil an teachtartin an gur buníhéir a téma timpplair atá sé agus gur churhan cin athúsaid agus achhuirsal atá sé. So mus é gur tú Jenny festis I haine as níos gom cartláir te a te agus pepper agus is deisi de gine aga tarta héal agus socialte a bheith Jenny kibby rod cócurhé gur bhil office sáile a go bhfuil hén ggóil cinneal an jeis templairta sin an. Agus sílam go bhecimid níos mó na blinti rive go mé I haine agus náleg so gin inta cruhia ar bhile mar an ar daine agus an ard rudí go mé mu Jenny the fearhiel. So be muid le gurí tart agus beidir gorás te an rud bonise an tu sin fashion náleg anu ma has boxe. Rud a rilam ná beidir an canal an tanró vín ar hismóí agus iad a caintear ní féidirlum a fáist a bhaint an scála an tá siad gramathe gan iPad nó gan telefís nó den fón nó péir agus is bailach é seo nach ana dar nóid bhachart an tééis an a bhaint an scála an ché coppla nómad ach sílam beidir gur de sé seo le rá right seo reint stuff seo cinál réiteach feibe bhfuil is agad croigh rud an bí smuoineh úsáid de heíocht agus croigh rud agus an sin féin ar Instagram. an rud agus croigh an rud das seo detain agus tá sonas álinn le baint as rud I dhéanamh tú hain tá se cos a béile réiteach detain. Sin é go dtíire nó tá agus mar deir sin go beidir chuid den dric sin calta agin agus gur bhiú an de seo glacu cinil daoine agan ná daoine de Easterbí a chur rás an man gréibh rás man chuíochta agus go foiil ma ghlachan tú Sean Ganzi ón cufra agus mé an tú tensel chuir na bhí rud tá tú tuairt síl eile bathe ar don Ganzi sin agus go foiil hain Jenny rud an seart deas agus chuhiad an nolig so Kate beidir na hom sibgéirí an fakul sin na chustal. Tart. So ever dá na bailhan édi. So just an rudfi an sin go man na is omi kiste pobl agus grúpi a vín a Gary rudi anu ar son carnartí agus is dóhi go se get a Jackar sinní anu lehar hir a sílam goal beidir ré na 5Ks hart ar fá a couple mé agus beidirní Gary tartar bailí go jig beidir codú le carnartí agus gaharí him lína ar se ho Jackar orhu. Agus bailhain ná édi a hort na shoppi carnarta seo. So spráice seo cinneal daoine instantantar gomisisiid an sortal anu ar a good édi agus an sin mas rudí gur bhile chuiste football cinneal carnart ar lei a fecu is féidir sinna anu agus na hédi a bháilú dí fasisiúd. Cinneal beidir sprictá a chur leis seans go jocu na hédi le a egal an éanain agus gnneanú an sin an chuiste pobl iad a chaú ar an carnart. Ná beidir díra ar wahé le daoine san cantar spragu gnneanú sibh cinneal ré a dhéanú ar cén shoppa ar bhileh go raibh siad ná céine shoppaí gur bhileh go raibh siad agus just an spragu sin ó thuirsta héine in san cantar taú leis an shoppa carnarta. Rud is simil ná
Tuske cinneal an et gevagan tú de hud glynne agus sin don archorsel be is minnig gemeen sort box a brisker an de 80 agus being soor cashnig dini fa cahet Jane hedi sin Fosta cahet Jane hedi nor hagans an mala plasha sin free Doris ag Glór mo hud 80 awal sin gol so Don hodges mo tá agad a gol higne carnachti seo a níl an urid agus a rahu mas rudi gur hogtú na hedi da na shopi 18 right so kaide ves minchi fashion can an usage as far I want just na head na shan edi seo a fosta ma henstuur an siu ICSA.ie to list acu siúd ma hern stu sha can de chanter gushner fad de na boxy brisker a te can a sort clarja acu hen get Jane na hedi sin hig shopping carnachta no get Jane an target on achersel hig an shopping carnachta so maske siúd a yenin sin na Enable Ireland Liberty Recycling NCBI Oxfam Ireland agus New Engine DePaul so is féidir be bra wasket na boxy sin no na mali sin go rahi sé hig an chart a dira canil griú don football was get gemé siad agus hockey darnoig margur leichor shogs margur the new harter agus few I don't know comortas yenu dun linas mo 80 but just hurry sé an public sminchu fa sort an sortal sin yenu 80 saki agus an sin an achersel ná an dash deal han sin hort de shoppy carnachta agus the race feo an kiste koji la carnacht koji an templart agus fasta canila torch griu agus sprick dun football so is ball my hishin rod socialte dar no mas rod go jiggling tarta hela but bela feckle I guess ever tree na swap shop Arlena so ner couple me riventing gossel dargrim me hen couple swap shop in St. Cultureland and Shaw mal firste I guess just beyond the hini tartla hela I guess 80 saku a wall or two mar Jerem is on me bejer guna to ogum se bejerum verjus naka hi no bejer not Jane arm at gojoku la Carlo machahu I guess Baron can the hockey shaw sort sprick or like is dash or like that and wall or two shin a yenu a has féidir seo yenu Arlena go foil hen to run my kin couple mihan actually gus to few apps on to 100 on on codulesh a dear ruddy no Zoom agus na breakout rooms Beidir go Harry her Zoom is féidir na ruddy shaw a ractal so dash social to shaw Beidir orna dun the groupie oiga a fosta he need to isher be and maller to yenu so Beidir goel tetan go rent Kirkle Cora agus an tarlu Zoom agus ar fad Beidir go jashe shaw rudchart excel a yanu lilin and Kirkle Cora sin no lilin and crunny sin run matain soft shop in St. Ifig Beidir blina hin agus be an urid de crack lesh so Beidir go jashe a yanu listen kiste no could be rud agus tescum go rudde Beidir go get to ask the dihini give me ha attachments to JD or Zoom agus a wall or two but it's dash yeah well chill go much go here a handle ruddy and Zoom so is few swap shop and real faster I guess it's balla a mar derm canil rud social te chill go Gevry can fada or gore so is few na ruddy social shaw events and deal again good jockey much the hill I guess can much swap shop because can marry much baha ur in the hedi shaw because it's balla a inwini ha a fasta chart the hill like a social test so Sheelan goes into tower to faster than the kishi publish on was my loffa and actor layer actal is fager gekencha a and Arlena go foil so mas ready grow bit chili olish when your be fan a cursey shaw mar Jerem Neil and Shaw a tus and hora just he'll make a running wrench ashna or Lena so couple car fashion the true cost the machinists minimalism Stacey Dooley investigates fashion's dirty secrets and Shintakin sin strategic cahar mar chud den shrai tahi gan choran in a curry can you'll birch hig tiha har lar hun agus de dahir bidger pushed or light since an episode and he had episode von Hambod Jimmy Virtal agus depreciate in na monarchana 80 shaw agus honig shade ke who emphasis ta na stat na ebrigationer fod Neil Moran ella inyeliger into her but Bain fi hin Sulama finishing I guess it's féidir could war olam onaman hushal to darnoi so just luma drama and shaw so environmental 80 tishiv and picture and graphic galantishin baha 80 de chahu is le moy dukin and lehna Instagram shin I guess when she grinch furky I guess legend I guess lair moradi kruhiha min minnick in yelig I guess amerla I guess shin yeah much so my
Aqua chats. Agus an sin the useless project hís an clia Sustainable Fashion Dublin a bheorthú dús an sin heag siad, go muín cúrsaí inmhainithe le ahan gréad an síl agus hanamán cúrsaí fashion. So mas rud é gur bhaith níos mó ulam bhhain an stuff sin ar fad. So just mar cinneal mar dhearí sin ar fad an trí bhart go jocu chur gréach mar hiiste pobl si sin ceird lenne, bailhan, swap shop, agus an mion sin a chur an cin gur gadín níos lú a cheannart agus nachhfuil orin a bheith a gcónaí a ceannart is ceannart agus gan ga agus cinneal an just an mion sin a chur hon cin a bubble so gin hain gur gadún a bheith ardile ar na cúrsaí seo agus gur gadún a bheith níos inmhainithe le ahanrod a bhín sa reachtalógin agus hanamháin cúrsaí fashion. Ach go munan sé le an grade an síl agus go munan sé go mór leis na ceistí pobl an ragart tá áine kenú ghfuil pobl so ginne ag feimú a gceart agus go freigra. Ítach go mágad chuomh. Couple rud a hin am héin agus beidir couple ceist níl sag mar ceistíad nu sais ráitas. Tugan ceannach ébi sais buzzún nach tugan. It's kind of skeeter le endorphins an amantí ní le nóir me sin rá feim an buzz céanna ó bheith ri agus bheith ceannach éí an amantí. Dumsa do rinne a dahraigh nu atá ggéar a creid nósanna ahrú. Fan tú buzz a bhád níos mó as dul go siop a carnachta nó siop a vintage agus rud a cínte aimimsú atá feúnach duite in san size ceart agus tá gom nachhfuil se sin éasca. An cheistetá gom ná straight sizes, well na rudítá dar láha nó rudítá vintage. Tá bhád níos mó de dheis an go bhealach siad beidir do riine atá idir sizeaní tradiisiúnta, right? So tá couple dúlan an nach bhfuil leis an rudí seo, tá sé níos dacra ar riine atá níos mó agus an amantí tá sé níos dacra ar riine beidir a bhfuil mí chumas ar chucurgás. No sin an rud agus sin an rud for fashion an munithe agus ag forbert go bhfuil cinneal an ard fóma a go ré fásta agus a córa inta simil fashion wascut in cinneal curculathe fashion an munithe. Mar tá feibon wascut gomíon beidir mré a tá fearfol go go mahan sin is a ceannart, na léintí mór a seo agus i genú crop top a mahas. Nor go jockey didn't chart den véid sin é cheannart agus é a hiúdíir mar léine. Tá feibanna on, but tá feibanna mar sin I bunch le ahangré de sahí so gin ar drothir go bhfuil cinneal gohfuil cúrsaí níos fosa de híní áirithe agus muid a fecail sin na gúrsaí fashion gasta fásta. Tá se níos dacra rudí cheannart ná eil in méidir níos mó. So team go bhfuil cod grólartaí mar hampla fashion an winithe in airan an seo go háirithe ag curla méidir na sacu. Mas rudé te duine go jagul lafa agus de géistart lafa agus a chur níos mó stuff ar fáil a sin an rud fhí seo ar fad, but ten téhairt an ré a bhógat seo dhéanú is sílam gur bhiú é dhéanú a tuigim nachhfuil sé go first cearna de ahananne was get AD dar 11 na could be rud a cheannart. So caiimiid a bheith teag cinneal tuiscinar sin agus bheith chuirme leis le cinneal an choirhín so gin hartar. Mar go bhfuil sé níos dachar ar híine áirithe a bheith níos inmhainithe. Boston marall ar chusaí airgid agus sin an rud a hatcher amach go minic bhfuil ga héin na €80 ar an gúna sin nor hola mé é cheannart a €2 agus tuigim sin. So ní hé go me se mála go ratha ma ceannart na rudí costas seo ach is féidir stuff inmhainithe eil go hinnta sir. Uirtin ar héimsa seán seopí carnarta tuigim ghfuil wad níos luch wad níos mó ar an gúna tá cheannart agam a tá sé fear sir agus tá sé gantas tá scoil é cheannart agus tá fáil fein buzz den scoid nar a hagam ar na rudí sin. So is fiú chur leis an cuair sin agus is fiú do chuirsaí a ahrú agus bheith ardleir sin a sin mar tá sohí so gin ar fád agus ahanréid sohí so gin céad fan géad oscailte agus ar fáil a hananne ar an drocha. Agus beidir in san ré in mar muid inis gohfuil glór níos mó aganne mar riine tá ceannach agus atá glór seirbhísí agus dá réir gur féidir linne stocrocht dhéanamh agus ceistechar ar gainéigen in siop aigen well an neantar é seo in saisnítá níos mó nó atá an iarn do riine beidir nach bhelan an corp tradiisiúnta bíoh se sin na baint le míchamas nu eile. Éist an cólachtaí. Níl mar rá gnéistig top shop leat ach beidir do me fam lechléos de raisteach in
vintage shop nu in boutique agus gur ha ceist faoine lehéid nu cadas a dagan na héadí sin mar sílam goródí cheangal omláin agan cos leis an rud bí sin a lu meid an tús faoi cadas a dagan héadí seo ní ró agan ar fada Glór agus banan sin le anolalas ach anolalas nar cheistmuid ar fada Glór ach anis tá sé díorthós ar gcóramach agus tá sé mar ragracht orne mar phobal ghlacha leis na fíraí agus rud a cinnti enna faoi. Sinné agus tá choirtaí mór a fiú ige start leis leis an cinil an scradial seo a daine a déanú maidir le chusa templairta leis minic Glór níl si déanú an arid gur chearttífa agus term eile hart na greenwashing sin chóir omlan eile fásta, but ar léad tegin na choirtaí mór agus buga go bhfuil an na mínti sin na muhin sin na masca fphobal gur bhaileach a go mé sacu cahetbal 80 sacu charts gur bhaileach a go mé gente is éhar níos fearr den templart was go táise a gol a bhaim ar na choirtaí seo agus sílam fásta goldíní agus go hairitheh beidir an amsir COVID was go fiú tú goúir den chansing san chóir Charlene fa brunchnis náleg a cheanart ó na shoppi buge actually ná ó shoppi an winithe agus airnathe agus sin ar fad tá an chóir sin a muhin sin agus heglinn chunkur a bhgin ar na choirtaí buge agus mór sílam agus tímuid an defer sin a tarlú. Ja, is ma an rud an chuúcht a hoig alrás agus beidir an cheiste chur faoine lehéid. Hánig coppla ceiste seach chuomh agus mar bheits se leta me chun iad a chuirt brúragart. So an chéad cean so go sé freigartha agus a féad sampla thuirta imimecht, so tá an conas imimecht rachtal mar dúir tú tríhhart go bhéit fá dhéanamh agus stoilm is cuma cecho mórnú cecho begus atá dochuiste pobl agus ní gá amach baint ag gacha le rinne atá ar an goiste pobl sin le swap shop mar ní gatain a bhfuil spéis acu ina lehéid ach taú lei sin. Sinné. Ja, an dar cean ná beidir cén áit a aonn tú ólas ar na shoppaí nar íc na géntóirí éadaí in Bangladesh agus áitin eile. So conas a aonn tú an tólas ceart maidir le gentús na néadach. Well leis an scéal áirithe sin cinile bhí breisiú le Lindín gasla was go goró léirmór édí a bhí ordaithe ag na shoppaí mór seo agus an sin gur hen siad náthir a ddíthirí mar Jean glasal agus nar ag siad asfriú. Ten scéal sin cinile go foiil forbert a te COVID ní ag tracker ag an Worker Rights Consortium. So is féidir go ar siú Worker Rights Consortium agus til list acu duna shoppaí na grúlachtaí a díic as na héadí sin agus na grúlachtaí nar íc. Dar nói an rud ag eislafa ná gannathe boicot ar siúd nar íc, mar dearn dála bhí na hebrithe seo ar fin rua was go a gibbar muin sin in Bangladesh go hairthe agus na tíortha eile seo thar a bhí a déanú na héadí seo a tá fanartar iceach acu agus nachhuiir riúha, so tá febanna mór mílteón leis an gré sahat námirta sin den fashion agus an arneal, so is fiú súlthaúir na sin agus má tan ré agat gan taú leis na grúlachtaí nar íc na hebrithe mar se scanla. Scanlach. Ce se le há geisteach agus siadm go bhfuil sé tráthúil. Céad na contais is fearr ar Instagram mar hampla le gur féile rá leis na daine óg agus céad na daine a leanan tosa lu tú environmental aid. Yeah, environmental aid tá sé inta an sin nifty thrifter tá sé sé dói chaisi couple bliana im first but she rush assassin tá sé inta the useless project or the useless project ceacu bhil férat tá siad sin ar dói agus an sin mé héns tú se ar chud the stuff atá ag fashion revolution is cinneal grúlachtaíad ar bhla carnartaíad atá ag geirí cudúir ganú agus cudúir defrianú fiú gopáitiúil agus i gcursaí grú fa chusaí fashion in winithe agus mas maiile fiú níos mó anú lefa tá cursa ar lína acu go dtí anú fiú fashion in winithe tá héna golda sin tá sé intainta simil so bhfuil hin go mór iad siúd agus environmental aid for me. Agus bhfuil tusa áirte le príomh faoi do Instagram a ramis bhfuil tú lans an daine atá de hir a ceannach os agus H&M agus a lehéid. Like, tá sé dechar gan na daine sin a leanúint agus dá réir gan an swipe up íanamh agus an rudí cheannach mar gohfuil sé wet. An é go bhfuil tas a contíach faoi nílam connotation a leanúint mar níl me ggéir goach na héadí sin os chóir mar tá sé anna dhechar
No Seán rud agus sin fad go nibrin an wargeart agus go nibrin fashion gasta mar go diggin siad go Deireadh Fómhair hánig muid fiú le jean glasal grow loungewear fod na hatte mar healgur ag siad grúmas dú stay so sin an bhil go nibrin siad sin dúsa éonar go bhecim fógra mar hapla ar Facebook do fashion gasta den an block hide ads, block these ads, don't see in feature, na réna sin ar fad. Mar an gurnar Instagram den an block air. Agus tegan an algorithm go Deireadh Fómhair is mar ta anrod ó ginneal a chart an hodges mó na grolartí bug agus in winithe agus faim go dwór certain nodina whu ke go digam beidir nahfuil an orid mai sé anu Instagram go si generation but go foiil me fall na fógra sin. Agus is kente nahol me glanced in na dini cairna go me glanced agus mé me dhégur, das me sin níos leis na YouTuber seo, leis na Instagrammer seo, agus táime hain, táime sim na hain in ahrúh so nes níl me a landstanir cearna. But go foiil hain, to neart fashion gas to heartorm, bhí arm hain pair of jeans tean an sa heart. Níro an táime gom golhic fihe shop carnar do honí amsú, so bhí ar an golhic shop and fashion gasta. Agus cáid mar réili of man. In an rud, caiimiid agus níl me gras, le dinner be, Fóidí cheanart godar leva gerbi mar sin, tá cheanart, Is ceistí sin chumá go gamuid é seo a hoi galrás go dtí na céimení beaga a gcónaí mar dá síthe síos agus daneara latain tam chun me héal ar fád ahrú go dtí saoil Inbhuanaithe. Bhach sé omar cocht aon duine. No, sin an rud agus. No, agus Cinneal clinin tú an argant sin fásta go minic, well, cén dóig go diglaat argant Inbhuanaithe ag sucsaí sin ar de phone pocket, like had jockle in a bit on in win have or to the honey a blush, I guess ni hog let and stuff of into shield in the any. So just kind of very really ha. As na harry a bugge, my yana much or fod are a bugge, tasha go differ any. I guess to curcht into and na harry a buggeshin. I guess on mul fása den at top lay le cúrsaí gaeilge le taman news. If a goch timpachta if a goch Inbhuanaithe chuiste pobl an dóile gan aibroch le tá gom níorháil am go ditteach an túlach ar rinne bháin. Níorháil a bheith an ar an té a dhearach nó ní chead gan na tí win mar dúirtcuomh chat nach bhfuil cead. A conas a deibroch sé sin do chuiste pobl mai gin tí leat me. No sí am gna bre go mai mar minion tú cé tucinil rolin ar le gahan ar chuiste. I guess ní líon an ragart omlan or his siúd don dá cinil an rimse impression ach is gohiad den rimse impression I guess is éiad san is mó tá cinil beidir cúrsaí margeart an cin cúrsaí fólamh cin could rud seán could roll ta acu so sílam gur sminiú inte go mé an tafica sin ar an ceiste beidir nahfuil ceistí glór ball eile ná cruniú eile but ag an am cearna to tairt war a bunch. Leis na grahí seo agus is fiú an bhúsin a bhéir an ceiste. Agus mas ruí bhfuil daine an na sim, ní an ciisiad ar mar ula mór ibre a mar deis cinneal an bhartin na chur an cin agus sílam go nibre sé go fiúhhaid. Yeah, so fochat Glór. If a goch agus beidir nuair táid a planál rudí ar lína is minic bhána meúsa just Google Sheets nu an document sin a héins le himachtaí nu a héins le fachtas a agraí do bhéit míis lipéid a bháin sa bhreis a chur leis agus díireach conas mar táid doling le cúrsaí Inbhuanaithe in san fachtas seo nu ar sa muoine muid ar seo mar sílam gur mar dúirtas ag an túsas ahrú mionna seo nach chad a riar a tastíon níorhla mé úsáid mar leis caré ach an súil eile seo gur cúrsaí le an nearmís, ok, cámuid tas nús muoine bhar seo ag tús na nimachtaí seachas a rá ag dearad ó lads chamar amach gacha le tíléine nu Dorothy mar nómarcha glunní pleisteach nu mar sin de. Yeah, agus sin rud is rudí fear bógaton a just go méid din seart na smintúirthaí. Was go ní rudí mór a deacraíad seo atá amála agam na gaharbí mar sin ach just airthaí a boga agus an tarthaí miún sin agus ar hoi len defarí and mata aithne smintú faoi. Bhfuil misnach agat agus dóchas agus tú timpplaigh ag dtína hartar de ísa. Tá cinnte dochas agam marall go sílam go bhfuil an chora a bhád níos leithníanais agus go bhfuil daoine ardla fan na cúrsaí seo agus sílam go méid dochas agam gine muid defer. Dar nóid sé cinneal aspa smacht agin fásta mar deir marall ar na bucin na móra, but ag an am cearna tab dochas agam go bhfuil muid gáil
cinneal an chunker sinna immert ar na glint til a chart agus gur glún sugam sa mar hapla a bheits a ganis le an chart, so mas rud ag jiglín lans den orin I cur na cúrsaí teirta seo an cin go mé ma dohasa fan tahi. Ach is gadún ar fád a bheith ardlafi was go caiimiid chart le chéile mar fphobal agus caiimiid ar fád a bheits mu fan na barta go jiglín a dhéanú. Bhfuil sé dechar an cheist a chur do rinne nachholléin spéis acu nó nar léir géin spéis an a leid, bhfuil sé ina gnámh spáirne námantí an cheist breise sin a chur marall ar Faisean Inbhuanaithe. Ja, sílam darnóid tá mas rud é nachhfuil teagfuil acuir ach Táid inéon ar dulhan cinine anún sa so gin ar an urid ceisna cadína jiglín an dulhan cearna inú le chusa timpplairta was get mar tíir tá inéon urid cuairtí fíor jaacra bógin agus is cinna is cinna mála go siúd na chusaí timpplairta was go ní gada a bhéide just mar germ ní gada a bhéid de choní a bluis agus de hipster omlan a bheith le bheith ardlein na chusaí seo a go mé si mar hoid den díos chusa léhil sin agus na termí sin a bheith an álas a gin agus an talas agus an tiite sin a scapa sílam just mas rudé go bhfuil tú ardla faoi ar bhallarbí gur cheartta a bheith freigra as an talas sin a scapa agus daoine eile chu an álas mar ní hé go bhfuil an lochtar híní gan a bheith an álas fan na chusaí seo Beidir go bhfuil aspa sama omlana acuón am higann siad go mmonanse le síl sacu agus le tohí sacu sean go gur siad níos mó spéise an so is fiú na cuairtí sin a bh agat agus sílan go mé inúor hinní le fecail an urid go dig daoine a thart ar cinneal na concapanna seo. Well is mála am cuiitnú ar nóta dóchas mar sin chuomh gur mágad. No, fiber bait, ma inta dá a bé gcónaí. Reinhamid do chur láthir beidir in dhé seo le go méid techt ag dtíine ar na hachfaní sin mar siadam go méid spéis ag dtíine fille ar na rudí sin le feicáil cad is féidir le thógantaisteach in obair agus de beidir. Agus tátasa ar Twitter, Instagram, na rudí sin ar fád as Caoimhe chats. Caoimhe chats, yeah. Right, tuiscéil. Mágad chuomh. Gur mágah gata nach chuir se ceistena chumá níor tháinig mé ad le gacha le cean mar siad an baragar tú annach chuid deacu ruúbe sin. An teachtain se thugann a cháirde be meid leanúntarin leis an ggórá seo faoi ahrú éróide agus be sé beganí níos lethna be me caiint le rónán na dálaigh tá chun Greta Thunberg na gaiide go háirtéir sílam beidir go mé sé sásta lei sin tásúlagam. Is duine é rónán a bhfuil a chrí in san ahrú éróide agus tá sé géar stop chur leis an dámaiste cos le chuomh atá dhéanamh agin ar an blanéid seo agus tá spéis gom leart leis a ríis faoin obair gur féidir linne mar riine éonar agus níos lethna mar chuistí pobl agus muidir plánál imachtaí na leideanna ar fád atá go sin agus beidir na dúláin tá rón agus bhálam or geisna áilir sin chomá. So rónan ó dálaigh de lún se thugann ar a seacht agus muidir caint ar ahrú éróide. Tá me súil le leirtlih an sin. Chomín magah.